Sangpi Madhumita Bhagawati aphan Karbi Anglong District a Deputy Commissioner anghoi kepe. Charchim Prisek along kachikimo adim kapangthir asai kedeng. So-arlo aphan kejor alam ke aputhak kesung kepo ahemtun atum pen lamhoi pidam tanglo. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Assam Sorkar Tourism Saikam along Director arpu kikhibom Sangpi Madhumita Bhagawati aphan Assam Sorkar pen Karbi Anglong a Deputy Commissioner kapakhiponji aphan lamtoi paklangpon tanglo. Non kikhibom Karbi Anglong District a Deputy Commissioner Dibakar Nath aphan Dhubri a Deputy Commissioner kapakhidamji aphan Assam Sorkar Personnel Saikam pen lamtoi piponlo. Lamtoi alo ateng Assam Sorkar along Tourism Saikam a Director kikhibom ACS asaiphi Sangpi Madhumita Bhagawati aphan Karbi Anglong District a Deputy Commissioner kapakhiji aphan ipakvet alo alongsi laso alamtoi piponlo. Dokmoka Police Station kaparlo Sam Taro arong amekar Manob Taro ahem kove abiri chiri isi sose karchepon akove arong aklimso pangthekthekthi atum rong 200 sose kapanohok pitekang abirta nelitum KAT News asahem along birta nangle. Kove athe penta hemtun isi aphan akenangsot ason kachiri avarsai long-i-un. Lapen dorde phophe anparta kesung keboi ahut ason sitame pajok-un. Korkanthi constituency kaparlo Dongmukak ahithi pen kilometers 1 sose Sam Taro arong amekar Bonglong Taro lapen Kungri Kilingpi atum asopo Manob Taro chiri isi sose adang kove aklim ke-e piningkan an ningkan 2 plengchit arta ahut pini adap he-ang prinpele apor malom pangthekthekthi atum kove arong rong 200 sose panohok pitekangdet pusi birta redunlong. Dokmoka Police Station keparlopon, Dokmoka hithi pen kilometer 1, dak Sam Taro arong, Manob Taro ahem amekar alangli kove, alangli biri, adung anung mate alangli la, longle akimi, longle kimi along alangli la kove chiri isi sose ajak kove lok ke-epon lake alangli rong 600 sose, kove aklimso pachuneng isi pen eponlo. Lasi epondet aphi sitame isi kopai kelangno mate lasonlo la a-ot kave atum kachomatha bat to dap prinprile apor pusi alanglitum pen pachinipon. Lasi langpontha akove arong ke la themu chotchotlo sitame alanglitum adap pen ne pine la chorpi pongpongdet. Lake chorpon loksi rong 200 sose akove arong ke chorpondetlo. Lasi rong 200. Lasi ladak amekar, Manob Taro ahem asarpi alangli do, alangli pen le ithi thini, arjupon sinang, nangli kosonsi ketheklonglo, mantu aporlo? Neli nangtheklong ke, to dap adap prang iklo, adap prang neli hala ke achainong ta jo. Achainong ta jon be, neli loksi kekok. Apen achainong kove arong ta choche. Anke kende la bap thuvi chodong ta dongde, sak ta saksi kok athai ave. Ong amat neli ke dak loksi nangkekok. Amat neli kok kangdonglo, neli ke chiru arelo, neli mikri jangphruplo. Kopi chonghoilo ma do, ke dak theklong ikche ke hala tovar pen lo jo. Chainong tong dongrum ma la ho pulo. Vangbom, vangbom lo ko. Nangtheklong u, u bomlo opo o. Bangsi nangchorpi do mai usu ta cho-inak ong. Nohokdet ong pulo neli ke. Ini si hajira kelokai anador keso-e a-ok a-an ke khovai rong asor aphan pu neli ke kechirulo, anke ma neli hem damlo bu. Amat neli munpi aphan thanam phitlo. Lang amtha jo ho, ne chainong e kok dam. Kove arong ante avepinlo. Pi apotlo pulo neli munpi abang ke. Bang chorlaplo, tuvelo. Kanghu ma ekelang un-elo. Nopak nangsi chorletlet det chobai lang amo ni nangpachobai te pulo. Neli ke neli munpi aphan ke chethanlo. Anke hala sabura aphan ta akeng dam ikun ede ke non ta chobai lang amte. Pere lai. Ke sabura aphan ta neli than damlo. Chini. Ante la ini ke rong ko-anlo kechorpon ini ke la? 200 ke sose kechobai nanglitum ta lang oi te jo. Ala ke-ong ke la ke choneng isi pen ke-e akove jo va. Vamkang, vamkang dolo ke, ninghap, ninghap dolo ke jo. Vamkang ke evam aphan iklo, anke ninghap ke la inin ining aphan elo jo la lang iden nu te non ta jo. Pachu bai kalidetlo ke mek thek ik prong lo ke jo. Koso apor lom lo nangli ladak la kevang na theklong? Adap iti, adap prang ati neli ke chai dok ik ko. Aningkanvang ason Charchim Prisek along kachikimo apor nangkeleji tebok het ajok pini Monde Committee atum pen paterpi ponsi Charchim Prisek arat lapen Self Help Group atum chelangpet pen kapangthir asai kedeng. Kedamtang 2005 aningkan Phre achiklo niphai 17 arni Jirikindeng pen Diphu an kacheleng abus along bang 41 adai avepin atum aphan pangthekthekthe amonit atum apran karmudet aningkan pen Charchim Prisek along adai avepin pen kethitang atum aphan aningkanvang ta kachikimo padopon verlo. Lasi piningkan tame non kevangji Phre achiklo niphai 17 arni kachikimo kapadoponji adim along Karbi Anglong arat, hamphang asong, rat chari asong, KSA, DSA lapen akaprek kaprek atum sitame kachetongdunpetji aphan Monde Committee ameiphu Sai Tokbi lapen chunbang Mohon Engleng atum pen kachiningri pado. Prisek, National Monde Observation Committee a President iklo, lasi neli pini ladak non kevangji tarik 17 arni, Engleng 17 katalon karcho mate kachikimo ponji abaha sitame pini ladak, Charchim la Self Help Group hamphang kedo-an asarpimar pen, lapen dak rong mekar methur pen chingrumpet pen si nelitum dak kapangthir asai dengponlo. Lasi nelitum ladak kabor-i asonthot pini nelitum ladak committee ahin pen kachiningri mate la media through pen nelitum kachiningri mate kachephapon ason helo. Non phong kevang thuji, non nangkele thuji kachikimo angdeng along sitame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Doctor Tuliram Ronghang akhei aphan sitame puthot labangso along klam along nangchetongdun pen nangchikimo doji aphan pachini iklo lapen alanglitum, alangli along Team Karbi Anglong ahin pen sitame puthot chu kedamtang ningkan 3 kachikimo apor ason saksi alanglitum ta nangchetongdun aphan nelitum dak committee a president ahin pen sitame committee pen sitame alanglitum aphan choningri paphrang iklo lapen Karbi Anglong atok ati kedo Nilip Nihang Nijang a-Karbi solangdo arat atum sitame lapen heloving heloving kapur hedam Karbi Students Association, Karbi Lo Charli ahamphang atum sitame ladak kachikimo angdeng along chu kedamtang aningkan 16, batai 16 katalon kachopon mate kachikimo pon lason kachidrap kacheto armu. Lason thaksi alanglitum ta nahok le do sitame asa methang asai chibikok pen labangso arni nangkachetongdun aphansi neli dak committee a president ahin pen sitame media through pen sitame neli nanglitum aphan jaimek lo mate choningri parik lo. Lasi nelitum ladak kachari pon kachalom pon ke nanglitum li ahin ahin pen kevang prekjam pen kevang kethe keding atum lapen nanglitum kethe kere atum abidi sere nangpidun si nelitum ladak karjap ajakong kethir. Lason thaksi non nelitum kapangthir pon pini pen kechenglo lapen non kevangji atarik 17 nelitum kachikimo angdeng along bang kadokave Karbi Anglong kethe keding atum an sitame laso arni nangchet apor ateng pen nangchetongdunpetji aphansi nangchikimodunpetji aphansi neli president ahin pen sitame choningri paphrang iklo, kardom. Ko-an ne kepho mekri meklang pen lasi dak pangthai pon nang, dak ke katini nang pu aphan abangke nelitum tini nangne pusi nelitum ahin pen abangke dak abangke thithe tik, jangje tik angbong nelitum duk tik kechethe ahut ke ladak ke un-an nelitum kedo mo, osomar adin puno, isu adin puno ladak ke tini nangne ko-an ne nelitum dak kesung majok ajaga pen kesung pen te ilitum aphan ko-an ne gari along pen kesung keboi pen kepho pensi tovar ingbeng kedam pensi nelitum aphan dak gari along pen, lake bang ajak lake Karbi akhei pu halaso ahut nangthudun-et apot amat laso apotsi nelitum ke dak ke ekai isi pu abangke tini un-elo pusi nelitum ahin pen abangke dak kasaphai pu abangke hodai ta tini ponpelo pusi nelitum ahin pen abangke ladak ke tinilo. Nangtum la. Prisek a Self Help Group lo, sob rong isi pen lo, Self Help Group asarpimar anta don ingnut pen klemthai nangpo pusi dak kacheparai pon. Aningkanvang ason. Kardom, neli ladak Charchim arong angkang along Self Help Group kep lapen neli. Cholo, cholo, cholo. Itum ladak Charchim Prisek along akam keklem abangke nelitum VO organization pensi nelitum pangdak ponlo, lasi aningkanvang ta nelitum kachotininedet mate la 17 mate tarik 17, October achiklo tarik 17 ke nelitum chotini un-e, lasi laso kachotini un-e alamthe ke nelitum nangle rangranglo pulote nelitum ansose sarpimar atum pusitame mate rong asarpimar atum pusitame nelitum kachepangrum mate meeting kedo pen kachehang pen sitame alanglitum nangkroidun. Lapen non kevangji nelitum ladak akethe keding kachophaji abangke alangli CM Doctor Tuliram Ronghang sir ladak nangkachechak ason an sitame nangpi nangpijirlo. Sitame pining lethot sita alangli nangkapachetong unji aphansi alangliphan choningri parlo. Duarbagori MAC constituency kaparlo Kohora Rongphli arong arat chingrumpet mekri meklang pen mesen atovar nangpivek nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi aphan kachiningri pado. Kohora Rongphli arat atum pen pherangke angno kaningje pon atengke kedamtang MAC kilik aphrang Kohora Model Village Open Stage along an vangplutsi tovar lapen kejun alang mesen nangpipo pusi Kohora arat aphan lamthe chechak tekang. Sitame tovar ta theklongle lapen lang ta theklongle pusi rat atum pen ningje vekji. Kacheleng atovar akele keheno parpik ajok sodet un-edet ahut ason ke kacharchong pen ta chepon nangkok lapuson ta kesung chetong nanglo pusi rong arat atum pen ningje. Kohora arat atum pen kaningje atengke laso atovar SGB Raising Rongpi lapen Suren Teron atum aphansi paklemlo. Sitame kapatangtedet ajok Kohora Rongphli arong arat atum kacheleng aphan kasiksak thetanglo pusi mekri meklang pen ningjepo. Lapen labangso akesung pen nangpajok thekthe pulote non kevangji MP kilik ahut ke Kohora Rongphli arat atum pen ke chetudun thekthelo puta ningje rinti. Ato ko-an akesung do nanglitum? Ahokpetlo, mo pen nanglitum kaningje alang. Labangso atovar kesung-ikpik nelitum ke pirthe nahok le thoi damji pulo tangte laso atovar lo nelitum ke kadokave ta la Rongphli atovar, monit atum abang ke kedam-ikji. Osomar school kedun, bojar kedun, keso ke-un-e, kadokave sitame sung-ikpik hangjanglo nelitum ke. Ahokpet abang ke neli ke ning duk-ikpik ah. Alangli kevang ahut nelitum aphan nangchechak kang-ik pame. Ako neli so tame bi-ikpik la. Neliphan, neli la meeting esek sitame. Mai meeting sitame neli dun. Oso chibupon krok sitame neli dun. Alangliphan la-an kecho akha lo nelitum. Bonsitame non abang ke alangliphan nelitum arje mohor ta theklokle. Alanglitum aphan tovar kecholangloklo nelitum ante. Labangso atovar aphan, labangte rong, lang kadokave aphan sitame alangli nangchechak tekang. Labangso election kehaidetlo pulo tangte, nahok ta kalilo, nanglitum aphansi nanglang paprangpo pusi alangli nangchechak tekang. Nanglitum aphansi ahokpetlo, lake neli nangtheklonglo, neli mek hini pen pini anke pusi alangli ningje tekanglo. Nelitum aphan nangchechak tekang alangli. Lasi ning duk-ikpik. Mo pen alanglitum ta ningje-iklo. School osomar student atum anta kachingkoi chingthu, nemek angsang chonam dam ta neta kachingkoi nanglam dolang. Ai, nangpatangpipe le pute moning asengkan ke election mane jokje. Jokje. Jokje, jokje, jokje. Lasi kam nangpachunpivek nai. Durgapur pen ko-an lo netum ladak atovar abatai batai kechethan, abatai batai kaningje, lahai atovar nangbonaipi pachunvek nai pu, nangpachunpipe. Non nangpu ke block bis ta. Block bis kali block mo. Nanghut bo, nanghut plak plak. Kopilo netum, netum nong ke chelat hinudaklo. Kehut ahut pusitame labangso keklem atum abangphu amen nangli thanthek ma? Thanthek. To than than te. Raising Rongpi lapen Suren Teron. Ada alanglitum si keklemlo. Keklem. Sitame akam abang patangtedet si. Patangtedet. Ahok lake. An haidet ta. La tovar ke kehingno ketheklong chot kali, amonit anta theklong-ik ilang nelitum. Hala open stage ta nangpatang-ikpo pusi kipu kechechak kang-iklo. Anta non an sitame lapusi nelitum ke kedukdet, laso tovar ke yope daplo, sang han kacho-en dam. Kachingkoi-ik ong, arnisi heta neli chingkoi-iklo. Neli ke biji selen chipi-ik nangsetlo. Asang pen, ahan pen laso tovar la arleng along masi konglong-iklo. Ako hala Akhil Gogoi, hala pupak kedam atovar pen pu ili Karbi Rong kevang atovar along sitame neli te bonghom anta konglong laplo, hala dak kachingkoi-ik sitame. Hadak ta bang nangpusetlo. Nanglitum arong, nanglitum Karbi atum, arleng kethe ave ma la-an atovar kehingno pusi bang ejui atum ke neliphan nangpudun rangpilo. English pen ta nangpulo, Hindi pen ta nangpulo. Ke neli sitame arjudun longlo, chetheraklo. Nangkoklo jo. Kalang ma. An la ningkanvang ningkanvang ta nanglitum lasonlo ma? Lasonlo. Ake tovar kehingno pen ajoine gari solasor se mang ke. Jai bostu namo tai methang pen masi arphang dam nangji, en dam nangji. Ante laso det un-edet ahut ke koson tong nanglitum keklem klem ne? O det un-edet ahut bang lake. La doctor hang mi ta la hang po ho la bu yuri ho tovar pen masi. Lalo tovarlo. Kedamtang election, MAC election ahut sitame mo pen thanlo mati. Nelo, ne nangklem hoilo. Lapen nangke MP election aphrang aphrang. Tamane election jutdet te nangko nangklem thupo pu jalo. Ke chonghong pronglo netum mukha ke. Netum ke office adun thekthe, thang adun thekthe. Laso lo he. Sitame, alam chaklo te nangpapleng nai mati. Ke kalanglo alam abang ke tovar abang ke. Mo pen kadokave kaningje alam ke ahoklo. Athe shortcut atovar. Thoi pen katebok 1 kilometer ke lahenlo. Sodet un-edet pusitame hospital pini kachepon ta akele sungpik. Athe ahut pen te kecharchong nangse, ahut pen te thela pen ta ponlo. Kopusi thela pen ta kepon mepo, an atovar kehingno bhari bhari alangbung ke. Ambulance ta ho pini agari ke aphi alamlo. Lasi kedamtang apatai patai ta dak rong a-leadership atum la rok aso aphan pangrumpo, akethe aphan hangpo, pavangpo, anke non election aphrang la nangtum nangcherap nangchetu non la election nangsi keparlo jongsi pune pute tovar nangpivekpo, nangpatangpipo. Nangtum kedam vang ta duk-olo tema pu sese se. Lasi konat ason ta nangpulo, nangtum Karbi Anglong ke arleng kethe ma ave ma cholo tovar. CM EM ave ma pu nangpusetlo. Le chetherak chijinso meme la tovar abikhoi pen langdamlo pute. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Karbi Anglong Women Justice Forum asong atum Diphu Birla methang asahem along so-arlo aphan kejor alam aputhak pherangke amei kepha aphi ahok akangsai kapapiji aphan lamhoi pidamtanglo. Kedamtang 2012 aningkan Diphu Stadium Ground along mela kelang along pen Sermili Terangpi arta 14 aphan Sarsing Teron achor Ka-et Terangpi nepon bor-isi Diphu pen Guwahati an train pen ponsi kachojor damdet aputhak kesung kephovek abangpi pen pherangke amei along chethanlo. Kesung kephodet animsopi pen amethang akesung alam do-an solangdo arat do-an aphan than pachinidet aphi ahok akangsai nangpi nangji pu pen Diphu Police Station along kesung kephovek ahemtun atum pen lamhoi pidamtanglo. Diphu Kakoti Ronghang arong amekar Hemari Terang lapen Kabin Hansepi atum asopi aphan kachojor damdet abangpi Ka-et Terangpi aphan prapjin pen sodak akangsai kapapiji aphan law aron ateng pen Diphu Police Station along case number 78/22 under section 374/34 IPC aron pen lamhoi pitang. Dokmoka Municipal Board atum pen Dokmoka hithi along penang anarni pen kesom pontang high mast solar system light amei kave chiklo jonphli dotanglo. Sitame laso light system kaselam le achiklo padambom asonsi theklong. Lasi prapjin pen laso light kaselamji aphan Dokmoka rongsopi kedo arat atum pen kachiningri abirta KAT News asahem along birta nangle. Town and Country Planning asaikam pen Karbi Anglong angkang kedo arongsopi tin along ta high mast solar system light kesongpon aphi rongsopi along ajo apor the angdeng pen kedo kethak lapen kulat kedo atum sitame aning arong rinti. Lasonsi Dokmoka rongsopi along ta penang anarni pen high mast solar system light longpi adim kapangnipon lake rongsopi angbong chitimchit Howraghat kacheleng atovarpi ari karlitang Longkam Teron akumlin adung. Irui pen batai isi kecho ahichi angbong chitimchit along lapen Dokmoka Cinema Hall athengno along kesongpon solar system light non an chiklo jon phli an plengtanglo. Sitame kaselamji aphan non anta sai kedengpon avelang. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.